א גוטן מורי ורבותי, this episode is gonna be like a continuation וואס אונז האבן אנגעפאנגען רעדן וועגן דזשאבס, ס'איז דא א יונגערמאן that I found out, געגאנגען געעפענט א אייגענע ביזנעס אין out of town community, לאמיר גיין אינטערוויוען הערן his experience. Welcome, אונז האבן דא אונזער מענטש וואס אונז גיימיר האבן א שמועס מיט. ערשטע זאך איז, introduce דיך פאר די צוהערערס, אויב ס'דא מענטשן וואס ווייסן נאכנישט ווער דו ביסט, introduce yourself. יא, so שלום עליכם, איך בין הילל ליכטנשטיין פון קאסא גראנדע אריזאנע. אה, nice. מענטשן קענען מיך פון קאסא גראנדע, און פאר די וואס ווייסן נאכנישט ווייסן יעצט, איך בין הילל ליכטנשטיין פון קאסא גראנדע אריזאנע. וואס קען איך דיר זאגן? וואס קען איך דיך העלפן מיט יצחק? Okay, so די ערשטע זאך איז, ס'איז דא עפעס זייער exciting נייעס אז א היימישע איד וואס האט ארויסגעמופט האט actually created זיין אייגענע ביזנעס און די עולם איז אויף מיט דעם זייער excited, why don't you share אביסל וויאזוי הייסט די ביזנעס און וואס טוט די ביזנעס exactly? יא, so די ביזנעס וואס איך האב געעפנט הייסט Pops Cube, און מען דארף מסביר זיין אביסל פאר די היימישע אידן וואס איז די געדאנק פון די נאמען Pops Cube אבער דאס איז א separate ווידיאו. Pops Cube, די solution וואס Pops Cube ברענגט איז Pops Cube garage storage solutions און organization, א full service garage storage און organization solution פאר פאר א מענטש מופט אריין אין א הויז האט א cluttered garage, דא מיט די amount of single family הייזער וואס זענען דא דא אין אריזאנע בכלל, ס'ווערט cluttered, ס'ווערט א סטרעס, Pops Cube קומט אריין, offers peace of mind. Wow. Pops Cube, so וואס איז וואס איז דער נאמען Pops? So די inspiration קומט פון אפאר אפאר מקורות, די definition פון נאמען Pops איז א slangy way פון רופן א טאטע, so כ'האב געזען דא זייער אסאך especially צווישן די typical אמעריקאנע גוי איז ווען רופט ער זיין טאטע? האט א electric issue, האט א plumbing issue, דארף אן oil change, די טאטע די fifty sixty year old קומט אראפ, מען העלפט אים, מען העלפט די קינד מופן, און ס'איז actually געווען אן inspiration ווען מיין שכן האט געמופט און זיין טאטע האט אראפגעדרייווט פון מאנטענע אים צו קומען העלפן, כ'האב דעמאלטס געכאפט, ס'איז אויך דא עפעס א brand וואס איך האב אביסל inspiration גענומען פון וואס הייסט Scrub Daddy, נושא פאר itself, so כ'האב געוואלט אינטערדוסן די reliability, די simplicity, די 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 quality וואס א טאטע ברענגט אריין אין א בילד און א solution. Very interesting, so דאס ברענגט מיך צו מיין נעקסטע שאלה, this sounds more of like you know, I would say אריזאנע style, but out of town, אזא מין געדאנק, so דו פילסט אז די ביזנעס, די געדאנק איז געקומען צו דיך ווייל דו האסט אזוי ווי ארויסגעמופט צו out of town אריזאנע צו אזא פלאץ, אדער you could have thought about the same exact thing had you been צוריק דארטן אין ניו יארק? So obviously garages אין ניו יארק, especially אין די היימישע ניו יארק, ווער האט garages? די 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 בערני סענדערס וואלט עס גערופן one percent אדער 1%, יא, ווער האט garages? So ס'איז נישט דא, garages איז נישט אזא common זאך בכלל, און אז יא דארף מען זיין, קיצור, ס'איז נישט, so די particular idea איז זיכער אן אריזאנע idea, ס'איז די פלאץ ווי מ'וואוינט, די city ווי מ'וואוינט, ס'איז דא נאך cities, but ס'האט זיכער מיט די city ווי מ'וואוינט, אבער מער ווי דעם. וואס? Oh go ahead. So די געדאנק פון קריעטן א ביזנעס, איך האב געוואוינט אין ניו יארק, איך האב געוואוינט אין מאנרא, קריעטן א ביזנעס אין ניו יארק, especially א service business, איז גאנץ א שווערע זאך אין ניו יארק, א אינגערמאן וויל עפענען ער דארף האבן צוויי wrapped vans, ס'ווערט א גאנצע social pressure פון ער איז מצליח ער איז נישט מצליח, כ'האב געהערט כ'האב נישט געהערט, דא מ'הייבט אן slow, די like מיין גרעסטע expense איז פארשטייט זיך advertisement, נישט דא קיין wrapped vans דערווייל, ס'נישט דא גארנישט, מ'הייבט אן מ'ריטשט ארויס, מ'לייגט די brand אין front פון נאך א face און נאך א face און נאך א face, מ'קען אנהייבן slow, there is no social pressure, ס'איז זייער relaxed. Wow wow. So you bringing out די נקודה אז ס'איז נאר געקומען צו דיך ווייל דו האסט געמופט צו אזא פלאץ. אין other words is it fair to say אז פאר דו האסט געמופט you had no idea that this is even coming? Not at all, not at all, actually שמיני עצרת ביינאכט האב איך realized אז נישט נאר איך לייד פון דעם, נאר נאך טויזענטער מענטשן ליידן פון cluttered garages. Yeah, I do. So, און דעמאלטס האב איך געכאפט, hey, מען דארף דאך א solution פאר דעם. און as far as I know איז נישטא קיין competition פאר דעם. ס'איז דא מענטשן וואס בילדן shelving, ס'איז דא מענטשן וואס ארגענייזן, ס'איז נישטא איינער וואס קומט צוזאמנעמען א full garage solution. Yeah, honestly, to be totally truthful, I googled yesterday and I've seen some companies that do it in diff far far away from here, not even in the state. So, so האסט אריינגעדזשאמפט און דארטן you came up with ideas, you're a real entrepreneur וואס האט אריינגעדזשאמפט and it came, an idea came to you, זאגסטו you had minimal upfront cost to at least get it started the business, and then you have the thing that you know the competition, it's דארפסט דיך נישט ארומרייסן מיט די competition. Beautiful, this is this is really beautiful to hear אז איינער האט עס געקענט טוהן and and just jumped in and got it done. And literally no upfront cost, כ'מיין נישט no upfront cost, אייביג. דארף אוועקלייגן, איך מיין marketing געשעט בעיקר אויף social media און אביסל אביסל יא די traditional וועג, ס'איז נישט אזויפיל, ס'איז נישט ס'איז נישט אזא overhead, ס'איז נישט אזא, ס'איז נישט דא אזויפיל stress אין דעם. Okay, I see we're getting close to the time here, but דאס איז א, איך האב אסאך ארויסגעברענגט אין די פריערדיגע episode, ווי מ'דארף אריין jump ען און ס'דא opportunities. I would love to do a part two מיט דיך, מער אריין dive ן אין די נושא פון דזשאבס, איך ווייס דו טוסט אסאך אין דעם און דו ווילסט העלפן אידן move ן, דו ווילסט העלפן אידן מיט דזשאבס. איך האב געגאנגען מער מיט די מהלך אז מ'דארף אריין jump ן און don't expect and you'll find you'll get it done, אזוי ווי דו האסט געטון. So I think we should make a part two. I mean do you have what to add to that topic? דאס איז גערעדט לעצטע מאל. So איך גלייב אז א part two איז דא. איין זאך וואס איך וואלט נאך יא אריינגעווארפן יעצט, הגם אז איך ווארף עס אריין יעצט קען זיין אז וועלן מאכן א part three. Good. So ס'איז נישט נאר איך וואס איך גיי אריין אין ביזנעס. דא אין קאסא גראנדע האבן מיר זיך צוזאמגענומען אינגעלייט, מ'גייט אפאר מענטשן גייען אריין אין ביזנעס, ער דא ער דא, real estate, whatever מ'טוט, ס'איז ס'וועט ארויסקומען בעזהשי"ת מיט די צייט, אבער overall האבן מיר אונז created א זייער א א איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק, במלוא מובן המילה, ס'הייסט די קאסא גראנדע Business Alliance, ווי מ'העלפט, מ'group coach ט זיך איינער דעם צווייטן אריינצוגיין אין ביזנעס, צו hit ן goals, און בסייעתא דשמיא אזוי העלפט מען איינער דעם צווייטן אויכעט, און יעדער קען זיין אן entrepreneur, יעדער קען מצליח זיין. Wow. Definitely gonna need a part three for that. יא, כ'האב עס נאר געוואלט אריינווארפן. Okay good. So איך מיין מ'וועט ממשיך זיין די next episode part two, אביסל אריינגיין טיפער אין די נושא about jobs, about ווען ס'קומט ארויסצו move ן, what has to be the right mindset, אביסל א המשך וואס אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל, און הלל האט אסאך צוצוגעבן מיט זיינע געדאנקען that he's working on, so שכוח רבותי, and see you on the next episode אם ירצה השם. הצלחה.